endeza wafanya kontra daene mbabaho wanahe raidi yemru mduhazi baada haleme wanahe hajua mrajina ya janyumeni ya biraho barini jelira biraho barini katsuona valeri ya mbabahe wanahe bambabaho wanahe ngemru mduhazi wafanya kontra ye kontra yonga njia bama haukaya ni parana bia hadisi ni mwanamshe shanti mjufumo ntsidada ye hadisi tsirambo kangabo zigzag ika oblige wifa maji ika oblige ni parambaba ni jue mahadisi mahadisi gamjonrongo ze mwanamshe we haukaya vano unjua hanyu wanasho hangu mjianti kabantiramu mimi wahuwa na washe basi mima na mkomori ni wanaona mbizijilio o ukweli miwanilie mwanamshe mkomori ni mwanamshe maori yoke na uparojo change sha wakati kauga mjwenda tori ni wanasho haku nga joma biyani mtito hantu ukaya haini zo mjona biya mido rengaze de version njaparo hedar ma version ya mzima murambo ya hakinu kainudi haki ya hemrumshe murambo ki hakinu ndi hakinu ya hemrumme unipara hunambia hadisi ya hemrumma ya ukaye mrumma ho hufungua katsukila rohoda honi yode helu wanambia version baada ntsidaba gamina kili yangu iko obligatoire ni pare mrumma ni jue version ya hemrumma pourquoi ya hufungua ya hara ya ulaoda honi baada hunambia nsimjufumu wa ntsidaba amini akili yangu numaniliani numanzani mumtukuzani nyoanasho hangu nana nyuwazaza hangu aboga mrambo ukaya mwanamsho hangu hunipara unabi hadisi she hadisi yaho ikaflu hadisi yaho ikaflu baada ikaflu ika oblige ye mrumaho nijue ye verso yahe haukaye helu wanambia nsimjufumu njaka mjufumu siramba ukaya ye hadisi unambia ukaiti homuswanifu na ukweli sijuaze kweli sirambaze kweli gamjeni hurongoze mwanamsho hangu nilidini rongoze hobji mlifu watu sisi rajanyumeni watukufu wa jamalifu wa Komoro inu hadisi ya jili Paris nana hadisi jili yo Marseille encore sha emana ni jona be hadisi hindi dokaya iza Paris zindisi iza hunu Marseille ngizo muja ngazifanyishi hao na inu hadisi nji jili yo depuis trop longtemps ya ho waze wa hatu wajahunu manga walolo angosha hao haukaya bano ho ukweli la plupart ya hatu suwanaume na nyanyi wanasho hatu mkaukubali waze wa hatu wajahunu manga baada mkanza situation mkapre mlolo ni mrulona 50 60 na wenga wana 20 ans izo pia mkauzijwa kongo rumaduhazi sha mkubalize ndola baada mkubalize ndola yija abasa gamanzwe ki hama romani ngo wandu maduhazi na ndombe realite basi wanada mjuka uransi ya dunia inu si wanada mjuka uransi hunu karnaka ubaki leo kati jende kame mnafiki gamone realite gamono nzuro hoyamba bawe manzani wangu gamono nzuro hoyamba bawe ngojo ani we mwanamsho hangu gamono nzuro hoyamba no watilo kapenzelea iyo de tafauti ya hangu ne difference ya hangu mimi tulamu nani wasaya gamjwambe hadisi avec respect amjwambe hadisi avec respect shema la nanzono sulida la kera vir kema ouvert garamba kaze couple zinji zilo hunu manga yotsoke mwanamme de mrumdu haze mwanamshe de ulojeni haukaya winjwani mkaukubale wazewa hatu mkaukubale wajomba hatu ba mkaanza situation mkaukubale wajomba hatu ni wazewa hatu ba mkaanza makiritasi baada mkauyanza ika oblige mwambie nrabu kanga mwanzao alhamdulillah mwanika wana mzada nyinao shake jamba banunga joka mahaba yo uhisa garjoka couple yo uhisa garjoka relation yo jo uhisa yo tidaba sa
ye depuis e makati ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unre masahaba hatabasa ndola yo ujua twalaka yo farudhi yo ujua ani ndola yo ujua manishani yo ujua tsinzani grahane jaja harma ye sujet ya hema namshi ulo pari yani pari anambie mahadisia na tunda ye deuxième version ya hede mrumma na rambua ye realite ne verite ganjonu hurongoze manamsho hangu nilini rongoze mrumme ikaudi ya hulo la yalo ya subhanallah nilini rongoze mazababi kao mjanyumeni na mbabila nazi kweli lilensi batani liti jiensi ya ukayasini wanadamu wawankese shosi kujua ukomelo angajua tukiwa haswasanga mebe nyuanasho hangu mide ukomaniliani mide ukomtukuzani mitsi kubali mga mpwanisheo shausi kuna mabianera alitenyo wanawashe nyuo na mamide mde ukotuzana wa shadabu mduwa zoka depuis très longtemps depuis 2018 jusqu'à maintenant mide uko wanilie sharafa shahimwana mshe mkomoro mzuwani mgazi jamu malina na maore yaboga mambioni ya ukaya ye kaleo ye suje yimkaushian na mrati hofanya unafiki ya ukaya weye kala udia mrumshe mitsulo dia mrumshe ils ont dit ça va vous toucher et en plus ça va toucher tous les jeunes comoriens rahani jaji harme sujet hangu gambesholo marahaba ye message na ifanya juzi ikao urongoza ye mjomba ya kahanza ya renge mwana mshahe ho Bretagne ya mtseye gaboneda mako utabia kwa batura mokula hamba utseya okula hamba hakantifando fiki hikeri mato gabjoduma biani mdotukiwa haukabanu unju hanyu gamuyenga sura zamnu shaka mtsanze makali mamishoze kweli ye mjomba olati mkati mwanza ultimatum timza ultimatum tsambe kahutowa ye mrumsha hoka hamba kango joni kemrumsha hotwalaka ye kaka jarejeze mwana mshaho dahoni dawa basuri ya mkaza ne mwana mshaho hataoda honi mwana mshaho banda hukanza ulale naye humambia ngojo mbulia yalo lo shade kaha hubulia hulala naye we mjomba alhamdulillah tufanya ultimatum tuhambia ya ukaya eka husubutu huderaje mrumshaho yentsabiri mjafishe mafoto yaho na bewede mjomba ya renge mwana mshahe ujamanga ya kanza ya mtse alhamdulillah kujaderaje mrumshe alhamdulillah kutsumtabisha ukaya huisha izo na hamba hudi huramboka ya joli gol mempa gamufereshe bo mjomba kujamforce mwana mshaho ya reje iho dahoni humhati iho ikaudo ya liyo yabo huyelewe message na yaba ntina besoin makalboshi dokaya wewe welewe ya ukema na mwanamshaho wa mrenga komori ya haja yode damu yaho mwana mshaho yabo mwanzeje mwana wa mzaya finalement hukanza umtse huwaja wa rome uharaziza sha alhamdulillah ye message na yaba hurambua kantsuri gole hubaye hanywa kutsutabishe mrumshe hukubalie mwana yabakiho hatwaka tujonra mrumme yabo kazi jahisabo lukaya fanya tout pour tout harumo wanrwa ume wakawaja wa propose walole mwana mshaho utahemzima jamlole alafuga mambo merci beaucoup haukaya ureda nai sinjema njajo hanza ike nje na bega muhafishe ze sura zao usiku shemana na bega mjafishe ze sura zao deka ukahusubutu unike mrumshaho twalaka hasibabu bwe mshaho ya unaukaya c'est pas normal urenge mwana mshaho lale nawe alhamdulillah gamhutoso wala gamhumido Mwenyezi Mungu raidi tsaba makalima huyaishia ukaya izo kanza urande tinjema mwana mshaho wo mwanao kejabidi wanze ulale naye finalement huratse mshaho ngiampe nguvive ampe hosoni maho nawe kuja force mwana mshaho ya rejo dahoni marhaba menjiba huishia sheza baki mtaishe mrume umnike wakomori ngamjwar msuje hango rane jajar msuje na nzondongoze si majoni rajanyumen nane mwanamshe ikawo ngepari ye mrumahe ya force mrume ya mfungue ye mrume ya mfungua walona kontra ya nzo mrume la odahoni ngamjoni murongoze shimwana mmamu gamjoni hurongozi shimjomba mnu
gamjoni hurongoze shimwana gamjoni hurongoze shimwana mma gamjoni hurongoze shimbaba watu kufrani jajar msujia haugia mwana mshaulu pari nani wanao mesira janyumeni luambia o wanadamu hauye mwanadamu ikao yenda yavunzo msihiri homoroni yarenge kofre ho msihiri ya mapesa lona mahamitsa nyo kofre ya tsubulwa ndo mwambia do jilili ya bomkana baraka uhundu maswa wende arma msihiri wende wavunze urenge mali ikao zakauhantiwa jezi undo msihiri urenge wende zaho subhanallah eze amina neze alhamdu ne hitima ijuka usomabo wallahi wawe hojiona harumani zososo kangoro mahitima ngotojo juhamo direct laani shetani utijue ne hitima neze alhamdu ne hitima juko soma neze fatiha za msilinio ba wallahi faut pas jouer avec le fait nekeze mali mziba au malahon nekeze mali mziba au harumeze daula nekeze mali mdhulumu wangu shaizo njo kwanza niwambie rejeze mapesa fanya namna urege mapesa ya homsihiri wanzie na darua wendewa ya hensi wambengu tahosamaha ra homsihiri uo wajasoma fatiha zahaja kaga mjoka ya haina usiku wa msihiri ujodobe haze fatiha ne hitima josoma wallahi kana ufanya 3 jours okay haini mru ya amini Mungu ya amini nizo yambao nizo joka ufanya mnezi Mungu tojibu Mungu wanula prepare mafundo wangu jina watona kabuli zedu wazifanya kwa tu amini ukaya ngazi jo ukiri haukanga bo mafundi ikao waujo ufanya dua wazungua wangu waambele wangu dua yeka upare fundo la bofu yedua yangu ijama kubuli hewa izo kweli ha hewa ijama kubuli mashallah ha njakau amini walande mafundi watatoneo abuga muhambio manadamu wewe wavunzo msihiri wahide kofuru msihiri ni hokomora rehema pesa raheja katrotari rahojare maze fatiha za msihiri ikeye peshe dabu wavunzo msihiri wanenge kofuru urejeze mapesa utaisama yode message yangu njo hunika raheja katrotari banga wanadamu wenjo juhamuo ikao wakana zankiliza hao wakawema wakaturankili na Mwenyezi Mungu hawajusamu gamlao harma bayu mna message mtiti na kaunike mwanadamu ekaitso kangu ni dungo gamjo harma message yangu message yangu ino gamrongozo si wanaumira janyumeni gamrongozo ye mwanamsho haku ikao ngujihundo pari rahane jako somwana ume wa janyumena uka winjwa hanyu nyuka tarmwana paki ndo kali ya tshiramu ndo hamba ulaba na mafiti bahari ngara mwambia unise kweli bani tiramu kala wanguri menyele yo jokali lola wanguri menyele yo sendola ngara mwambia ni profifu na mleti sida tanisa hanyu haini mwanamme ya bali ya profi ya jialole mrumshi ya jimask il y a une interpersonnel il y a une faida Mwenyezi Mungu na mbaini le plus vite possible au kuwa shohat kwa jameli te profi wana shohat kwa jameli to atabishiwa yo jokolo la mrumshi na mlole hamahaba na nyanzo faida jeido ja apre shambu na tijinansa ukaya gamodo na renge mzaziona ngena wana mabani hango shagamodo na mlole ili njo hunda mapapie ili njo hunda banu nolala mketi monziani hautsiba wangumbi na ukalia izede pulanzo jero mwambie ni zamano hauka wenjo hanyo nikamlado kamna subuti majima doni himilia mdubu wana hanyo shaga mjolo kansi mdogele hunwa jina unenda na itsinjema wenjo hanyo mjahunu mtoa jomba hanyo mtoa waziwa hanyo malahoni haurangu wazaza hanyo haurenga wazaza ikao wabistahiki wa mzaini karjamba mahaba vanu amul na padaji yunga nzijua sheka mbaliandra mubandari biri horija karututsa hariwone karututsa harespe karututsa hau binadamu
katutsa hausilamu shahujwa kawe mzaze olange na mrumme shay mrumange mrumduhazi do henda nedena menye kupluila nge mzaze ola ni domine hauchamfu hafikira mbi ili niketsibala njwaula la hanafasi na hunga maisha hanafasi hudua zokabala hura wajukumu gamjwa me message hangu gamlongozo manamshe tsoyulo pari manamshe wayi hani para juzi mshele wa jana dia kauni para geni pare mrumahe watukufu mama Toiba, longue vie à toi maman chérie, que Dieu te protège inchallah, à toutes les mamans du monde gamlongozo manamshe wayi manamshe wayi hani contact situndu ukaya haparoni fanya message rangu 2020 haukabanu mimi harmwana da mnudunga pia na nyima ami wa hangu rawana washura wanaume nyiwo na kamikedo afilano mrongoza ni taila nisilu hafili hawalaulia ti hulaulia gawajobi rama hantina uparo hulaulia haukaya mimiti mru na balanrabo kati zulu gamadjoni tobeza ni dragwan j'ai jamais fait ça et jamais pensé ça nimloma ami wa hangu nyiwo na kamitido afilano mrongoza hahili avec le respect haukaya mrumshe ulona mrumme boshonga ipasi ututwanzishe mwanamsho iba kutujokange na mrumme haukanga wanadamu wa ujua wanja harme rezo walaulia mwanamshe ikange na mrumme même minuit 1h du matin salut ça va tu vas bien sur messenger do joka bala gometo en conflit couple là haungometo zizane couple là yodemana mimi wunjwa hanyu ikanga gani ma amyo hangu miti jiono miti mjewili yuhamba respect haukaya wunjwa hatu swana umesufinga wena gawena ami mwanamshe kuna uparo calcule ewe ike na mrumme yekati na mrumme yengoto gombesha message faut pas envoyer le message au hasard hauka wunjwa hanyu kamsu calcule mbabaiha yodemana mimi nkosmuti tsabauka wama ami wahangu titorea wanawashwa kwamba ukaya miu wa derange haukaya miu todeti laulu angeti laulia mitudo jipuse no laulia mungu winji gamjo verifie mitudo jipuse wala misudo approche mwanamshi misudo approche wangu namba ukaya salut ça va tu vas bien jamais gojo laulia ni ulaulia kujan laulia wetina ulaulia avec le respect de tout le monde haukaya mituramu gambabu chaque jour mkinishe si hulaulia minuit et 1h du matin hau à n'importe que je veux si met en conflit et couplia wotsu binadamu yoti de shihangu kabati mdoba just mutabe ne turamo do na proche turamo kula onanjishia jamais contraire wangulo ko hafile onanjishia gamjo ndongozi ye mwanamshe woyi hafanya ya latif Mwenyezi Mungu narnike sitara na mwisho mwema na hikma mwanamshe woyi mwanamshe ikao halolo ani mrumme na mwabe turamu gujwa mavi prive bu makalboshi gamjohamba mkusurihe mderangehe mbone haumbonyohe shagamjozamba avec le respect mwanamsho hatuwoyi halolo ani mgena mrumme mrumahe mrumzeye mrumduhazi ikao wafanya yada ya hao Komor hamrenge Komor waja hunumanga deja wasawa vive 15 à 16 ans ngwa woihopar wazaya wana gona wana wane dene mrumahe baada hazawa na dene mrumahe waenshi ya mrume katina tufanya wa mjimzima she mwanamshe hani para batina kana bia ezangozo ntipia gunshitaki yobotira banu mi mwanamshaho gamina tambu gamsufre gamihundahoni gamino wana yemrumahangu tani fungua katsukiri yala wahundahoni guntabishu damino wana subhanallah emrumahangu hani fungua guntabisho namnaji gutsongo la lao dahoni katsukiri ya roha katsukiri ya deplace na wasani fungua simwamba ya rohe dezahe katsukiri guntabisho da mino wana samba ngutabisho da wono wana o utabisho hinri kwamba hahufungua katsukira lao dahoni samba ma soeur ya hadisi yaho yongiyo flu
désolé ni benuli nono kabatsu ngoma ndizo omuhimu bwetuna muntu kazanu upare ulanse message ya ho wanaume ikao wanajanga shahao nai wawafungwa tsokiri wendaza saba maswala nse sinema mkana baraka njamle sabazi ambabi parce que unipara hani para usiku wa jana haneleze hadith njakubali hanambia mruma hetsi mabani kelmere mruma hamba shauti mpare sabati na mpara je suis pas bête Srengen e numero hemru metsim para hadisi. Wakati na para mrume yedo wakati mrume akaunambie hadisi. Rango ya jula uke mwanamshe kaja nambia. Isu anambia hindi. Hanifungua shaka tukilienda za. Guntabisho. Situnde mrume ye mrume ngena 65. Situnde mrumshe ye mrumshe ngena 45. 65 45. Horohoni. Eba numrume ulona 105 ngu utabishoji. Mwanamshe ulo jweni ulona 45. Emrumaho ngu utabishoji. À partir de ce moment-là, et madame mbaba hanambie mahadisinga muhambio wobo mwanam shohangu ikao huni para. Ukanza uke polomiki wakati kaudo ulo mwi riya mnyezi Mungu. Bemrume wa yahulola. Yahulola heada. Yabalia hata yahuja yahubeha manga. Yaja mazaya wana hukaya mhomo zaya. Mazaya wana. Uloda wenaye. Yatsona yatsuhufainia. What's the mwabidi jo urejoda wenaye? What's the manada mwabidi jo mtimeli? Eza fanishahinga. Ola mbaba vale mwanamshe wakati kao hasare de ola mrumahe zembi hatombe amoureux. Hatombo amoureuse na mwanamme ya janyumeni. Mwamjini hawa. Iho pari. Baada hatombo amoureuse ne mwanamme ola. Wakatila hare mrumahe katushinda. Hamambie mrume ukaya kutushinda. Ole wanga mrumduhazi. Mrume ya hureda njema, ya wanza, ya wanziza, ya hubeli mwena mafanya yada, ya hubelia, huja hunu maanga, wainshida wenaye, uloda wenaye, ya hufanya zongoze zonse pia, yenda hata retreti. Bahari, sira la nyumeni la birobari ni la haja, ribalia force, zahe bahari, gari mfanyao ni uchamfu, mtsonzo wa kibatani na mkome wa kibatani na mvuso na mradi wango mahanyuka mtu wa stehi mawaona ukaya ngwaona maana dari huparisa moto ulo mchamfu eza jiri relatif même 10 ans de décalage même 15 ans de décalage c'est rien amour n'a pas d'âge c'est vrai shaboyamba kwamba respect eza fanishahin Hajama bie mrume ukaya hatabishe mrume hammeta en souffrance hamtabisha katsumni kamba ndu hala roha wende zaho mtsuhutsa mrumdu haz ikawo ebanula umwe mrume woy hadi waze famia rango usikwenda afanya ndola deni mwanamshola ye ada ya mrenga ya jamanga hadi waze famia hikatina hatafanya rume famia c'est normal genoana na shahe hunu manga genoana shahe hunu manga Gene famia hunu manga. Yode mana ya ujua ya la wahonda ni hoyendaza. Hadi waze fami. Yode mana njuambia ni wadaza hangu. Haunyi ni waze wa hangu. Haunyi wana umekao de l'uabasa. Quoi souvent je vais te bloquer si tu oses te dire n'importe quoi. Je vais te dire. Parce que tu me cries chaka hujanu menu hubalandra bobo cinéma. Hubiri duba ay hubirimo. Gauna ulaba bo cinéma. Ou lancem na kalima mtite ba mjou bloqué. Eza fani shahiri wa tukufu. Hatabishe mruma. Eza fani shahiri. Eza fani shiha. Hamwambie mrume deza. Hamtabisha. Hammeta en souffrance mbaba hoana. Katina bia tsumreda. Bahari hajua mru ya biro bahari ni moto. Jeune mo mjini. Moto ikaonge na 25 ans. Moto ikaonge na 25 ans. Aukale foto la he moto gaminilo. Ola manamshi haringele foto la he moto la banda. Wanwa sahamlola.
gamjone hadisi haukaba nuna mkiravi risikiniane ribenzane ripanso wana nuna tilengesha hawa shituna tamradi hashimeto hitwani hawa hamenye kuplu za wangu bambali andrabu iso nizo mtonza mrambilo gamjodo kali ya wangu dani gama bileo kweli heni mwanadamu ujo ani zijo mtushe yabo ujo wanauka c'est pas la réalité ou mwanadamu kwa yabala ndrabu yabala uzulifu na ukoliza yala wakomo ya jao na ruda wangu nai kanomba ni nafasi ula mbaba mwabienga mjukufanya enga mjenda dahu konsina banu njoka wenda sirengene tratia hangu sikansi neshida mina uboshel hujago ntumeza mbe na firauna finalement unabengo hoda honi amjoro hanende dahu konsina nafanyo hatu izo pia mwana mbaba nabia izo akabie mrumshe gamjoro hanende dahu nisekomori ntina nafanya rume fami wananasho hangu kana uniroseve mwana mshana mwambia ukaya yeka kujani fungua ngojoro hawendeza olamba nabia yene ni dahu boshel nufungo sabari hamba nifungo yokaya ngamina mruna nzoya nlole c'est comme ça on force gari force otwalaka ya mrikao ya hwanza ya hwanziza ya hunika kirtasi ya hufanya maisha izo dizo mwana kama fitu bo majiru ngafanya basinga sima beti kama zuza ngozino ndozi fanya sudo mwambia nikaka sudo nai izo dizo mwanza mbali ya nrabo mbiri imo rija hunu grande nai kamsanza mabia gato mabiani yezi jo mtushi ya jo urangwa ukaya kajajibwa nizo nansahe bangu jo ni parisa gato mabiani kanoza kakar mabiani panyimrade nyini yenje madore dene na iljendore ngwa jombatu wanroshe jendore ngwa zazatu hunu ruwa minyela modo zendole sao iso nizo mwana afdali wakati la hambia mjomba ula mruma ya uka ekango wanzo ubaki hunu hangu so nifungua ngojojua ubaki na nyumba ila ya mbaba ni mwana mshe ye mbaba woha asume mrumshe gaja kaurenga la kafu ha asume mshahara wahi angalezo ngozo nsipia yende hata ika obligatoire ye mwana mshe zangoeli za jirihin amwambie mbaba harumatambu ya mete ya usubise mruma juma umderange hata katumba shahula ya hala ili ya mdekuraje ndeza wakati ya bidi ale mbaba wakati ya bidi ale mrumshe ngulo eza fanishahin awe hadisinge jao hamabia ukaya ngojo baki unuhangu shadeka hunifungua ngojo jwa udola la hofu koniyo ye mrumme mrumduhazi yafanye yarende na ikatina bahenda yule banu julum la umunu nyuwazi wa hako na mwende mbio hata shana mdo fikiri ye mbanchi hani mru na fikiru handuzahe o washie mrumshe ufanye mrumshe waho hanyu ba maude mrumshe uo ngujo hudunga mrumshe uo ngujo hutowa o handuza ho kwa na uparo jo uharaya ngwajo uharaya wakati kao gojo uharaya yabonga jo mabiani nyuwazi wa hako nana ni mashababi mruna nze mrumshe ya nze fami waho hanyu waho hahe mrumshe maudu ya mrumshe hudunga ukaya mrumshe kuplu yo ujo manishihana wesheleye banu joka urejei o wakati labie mrume kajaka na shua hatambu na mashaka ngojo hunda majirini wajo huya wadombe batani ya litsabe realite heni manada mujo utukiwa nizoramba wode manada muzifanyo wode manada muzifanyo haukabanu couple yo jo manishihana shaotso force mrume ya hufungo bage mrumdu hazi yende judo baka c'est pas normal, c'est pas normal. Amwambie mrume ya ukaya ekangu wanzo baki ampe mrume katunga mbando hala ekashipiwa gashiliwa urahejani ejalesha hoda honi katula la normal gusho bababa nguderanjewa hambie mrume ya ukaya ekangu wanzo ukiampe hono ndani ukanele fukola so ni fungu wanlolo na mangalie mrumdu hazi haukabano winjo wa baba hatuwanshuhunu manga ye mahawa kwa belarme ma papier yetu kalati de mahaya hao o winji wa ubunguza ya bonga joke makiltasi hinge na 65 ans ijo mkinisha kangena 70 ans ya boze mvuzi pour ulambaba gaja kana tashwa hamfungua twala kanrao haukemwe namsha mfanya pression na mwisho baba ni mwana mshede anipara
yanambia tulamga mina mrumme ngodani hangu hanifungua ole wangu gunderanje na botilolo ibidi arohendeza ola mrumme hamransi oli ya resiste pendant 3 mois ya heida hata mrumme ya jomransi kawajabira même pas un mois hende harenge ola motwa hemo mjini ye mrumme womo mjini ye mbaba ye hawara womo mjini ya Latif motolo na 24 ans et mwanamshe na 45 ans et mrumme na 65 ans mrumme kao hende hamlola hayada depuis longtemps hambela ujamanga ke mrumdu hazi katsushida urema ya Latif wakati la katsone mrumahe na hindu kutufikiro wanaho ulona oya ukaya o wanaho gwajo considere mbaba hao eza fanisha hindu la mrume hamfungua kajakana taswa ika oblige ya mfungue ni abaki ampe halofikiri wala baki ampa mwambie mrumshokaga njo ufungua shansi na ula wahondani gamjodola lava waelewa na helila hauke mrume hankesi handhabu na taabu na mkira virdo zamba mwelewe realite kansu binadamu msirenge profi mwirenge mwiko mwitswane anyukaya tulamu dazadi semretsa sinema baba nyi mzifanya umwe batisha mru mruka jajona ziko mlemani makode hauma be ukanywa nadamu wapeo mala hitima msowe lo binadamu ola mrume hamfungua kajafanya même pas un mois hasi abo hende halolwa ne motola ngodahoni emana kauni para hinde mwanamshi ye motola hamwambia mrumshoka ya nsuhanza ye mbadawo ya baki hundani ya Latif kutuhanza ye mbabaho ikaongweshe lo sikuwaza lo abokalibosh ya lola mrumsh ya mbala ujaunu manga leo hamfungwe mrumshahi par force ili ya jobaki hundani yijawe mrume bande usahulole mwanamshi ngo force mrumshaho yatowe mrumahe mrutso na bantu bawenda go force ya mtowe mrutso na bantu bawenda Vanye 45 et 24 ans c'est pas bizarre parce que mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lola mzaza hatu Khadija mahaba kajahia na ange shanga sarma ula binadamu no upeu ola motola mwambie mrumahe mrumshauka ya towe mbaba we hunda honi abala wafanya kontra bada mbaba katina bantu bamweda ohanduzahe kajafanya ohe wanashahe kajafanya hada kishane mrumshe ye mrumshe hamforce ya mfungue hapambiaga mjo ufungua banda hambaga mjo bakodani hakubalia ufungua ngondani banda ngondani yabo husi abotene mrumaho haumanipile utowe mbaba endeza mbaba huana na mbaba halamu haya jokaya ngambaki hoda honi banu baike gamjodona zontabisha shansi na bahweda ngamikaribunua na hangu Yemrumshe huni para ngonambio ili nifanye message yemrumaho ya rohoda honi ngamrudi nuhambie wewe laani shetani nuhambie wewe haukaye mana kauni para ili yemrumshaho ya rohe yendeza yembabaho wana kana uroha lidi nuhambie wewe wajanyumeni wewe wajawalola yemrumshahe mbaba woloni 45 wallah gojo hunda majitsu handuza nawe mwanamshe wallahi kuna hunda hata maisha duniani ya maisha wahunda wahusume mruma ya hufanya maisha ya wanza ya hanziza mazaya wa mtowa ya hufungua par force wanzo mtoda honiende ya liwani maba hauyende ya keklosha wallahi na Mwenyezi Mungu mwanamshanga mrudinu habi hukawedi wanipara ukanza una beverso ya nrabu wallahi na Mwenyezi Mungu johunde majito ya Musa na Firauna ngojwe majito ya Musa na Firauna doka ya Firauna edi alela Musa sha harende handu ya Allah harende handu ya Musa Mwenyezi Mungu hampinisi hijemba bawo hahulele hamahaba na nyanzo hahutukuza haukaza mharuma haubala hujamanga uhunumaisha finalement yembaba kutumona na valori hasibabu moto aria viraiho ya haja yabo nyinyi majanyumeni kamjoi fasi sura zanyu nkusuri hezero hombi zanyu banda mbali ya nrabo mjihanti wenju hanyu juma umenya zendola ya urongo wa zazahatu wajazu wa jomzani hauto wa jomba hatu ya ujokaye ya mjoka wenju hanyu ke jomtusheni banda yode base ya hanyu shaga mjodo babu kamna usubuti manlaiya kamna usubuti ya wepo minju kwanza njenu muhambi wewe ikanga wena roho
ibidi wale ukaya wote mrumshe mzaze huo ibidi wana ukaya raidi hatuwa mbaba huwana ya mwanza ya mwanziza wewe gojo hunda majitu nana wewe mwanamshe wallah ye moto wakati huta uongu juu ya lale bure ya juhe bure ya profite zemaliza ya hunde vanu ya lale ya fanye pax ya hunde papier ya hula wenda dunge moto sur et certain. Subhanallah. Alafu ye miji yao ngwa jozi hadisi ngwa dazao na inu histori kao ye miji ngwa joao ya latif kam karavi rasitiriana kam karavi ranzana hewe gam jodo haba tuiramu paso gama mwela adite gam tuki wao na mreti zero hombi mwana mshihamado ikatulele yo wana mwana mshihamado ikatulele ya imahaba ya yahunda alipoko katulole faida ya hundo soma mruma shangula ngomoto dari sira janyumeni si wachafu hauka sira janyumeni si wachafu sufanya tupu tunel menyeze kupu gojo mhono pia ngojo tashe hitwa ngojo fanya uchamfu ukomeye utonze gamjo kema kalme onembe oga mtukia oni mejeji gojo komea ngojo mhono ngojo mdu ngojo tashe hitwa gojo tonza arizila pia ngwanso umenye mzazi yankili emtsatsi ya lunge mruma gardili mabieni bo makalbosh gamjo usikiti hazemuwo sanga njodo mabiani nyiwandu ikawo mjihansi harumwetsi ino kamtsutsaha o aloma célibataire shamkanti juma umenya zendola za wajumbani haukaya wenji na wenji wajahunu warenge oandoshaho wajomba hao ekaraba mjomba timjomba hao tukaka mjomba hao gabwarengo wajomba hao ikao do warenga ujamanga warengo wandu washe ngabwarengo ekaraba mjomba de mri kao hajoshinda yahuzae yabokarma biaoni ya latif Mnyezi Mungu narnika hatima njema shababi kao ngawe pari hura wajukumu ya hendo la uu yembaba ikao nge yabongula ngusufu ngutabiho bande mrumshe gumsubisi banda wewe huja hulole mrumshe yembaba nge yabo humwambie mbaba ikao humwambie mrumshe atowe mbaba ne kontra mbaba kensodani ngwaona wana wale watichi yemhunge na 12 ans ils ont dit kwanza nuhambie wallahi na Mwenyezi Mungu gojo regrette de toute ta vie jeune homme tu vas regretter de toute ta vie kamtina hata roho tutumenya couple nyuma nasho hatu wazaza hatu na mkinaye mwanamshi wa sorte depuis 17 ans 18 ans 19 ans wa sorte wa inshine mruma wa insha tawatimizi 40 kinaya zoye mruma Timpaka kane force zambe na force zampunda. Timpaka kane mvuza shuno zamba. No. Na mkinaye hau respecte. Hau protege wana. Na mkinaye hau respecte. Hau protege oulanga. Na mkinaye hau respecte. Yeshara fasha. Hau kaya mkaukubali zendola bada mkanza mje manga. Mkaukubali zendola bada mkanza mje Faransa. Hau kanga joka ya hunu winjwa nasho hatu. Walolo ni wanadamu ikao walona tabiambi na comportement baada kwa tina situation shangwa kubalio wanadamu wala zila pia de maisha shanga joka winchu hanyu kabala mkakomodi kamjajo hata kamjajo buluwaze hanyo winchu hanyu mlohunu kamjajo buluwaze hanyo hata kamjajo ni kwa ta bonjour komodi shema na izo zonti pia banda hunu gojo hunda mwa puhema nyo pia hawe hemi yomu gina nationalite gulungwa na shwatwa bagamjo hulola haishide nae hata hamfanya uchamfu hata usukabde nsu hulola hende hangala mrajina haije sava vanungojo kamna nationalite gamjo hulola hende hakadem nene mwanamshola na ule mwanamshe kaja jo subuti ya mbe bonjour kawaka komora shaka tina tashwa warege makiltasianu wayarende do armu fatal warenge makiltasano warende do armu fatal armu nucléaire wa irende do warumia ya wepo jukanzaru mabie winjua hanyu ikao mchanyu mena ukanyide mko kanzaru na park mko kadia turamujao mwanuona mbaya ze hanyu hakanyu baya hakanyu rambo akamuhimiliwa ni shababi nyurambo ke ya jabanu dinu shababi garjo mkalia sheka hajaka na usubitiri mkali ikahajaka joba ze hanyu garumambia oni na mretu wa upeu mwoneso ushababi wa hanyu ne mahaba ya hanyu neze falsafa mlonizo
mtsahi wanawashe watsuna wanraume mrumie zankili mlonizo ni kapasite mlonizo mwadragi mwalole shamtse jensu kaya ye ani yetala mloni yodo henda madragi wanrwa zazahat mwamani se wanrwa hao ya latif shababi ngono nzuro hotsaha moto wa 20 ans 19 ans 18 ans 25 ans 30 ans même 35 ans uhadisi da wenaye umdragi izo gono nzuro kuna ushida hunda makalima shango do tsahe mzazaha yaliono mruma no wana wendo wado mtuna nchenga njeno balele pusete aivanu sava sabongo jokabanu wemwema emzazola kajaka upalisa wanamo dekala wanamo tsawala boshi mumbebe gwamenyi house esprit wadiwa za ukaya wayeshimahana mahayandola wayeshimahana mahaya mahaba ketsubidi wa hadalwa ni watoto wana makalbosh rajanyumeni haukanga mjiko buhari si rajanyumeni rizulu na mjitapili ebe wana wala mwetinu wazala ngwa wenji na mhundre namna za wadragi na mtahe namna ya udragwa na shohatu mwalole watilolwa ni magata na mtahe namna ya ulolwa na shohatu mwalole watilolwa ni wahili na mtahe namna mdragwa na shohatu mwalole ni watirengwa ni wajeni shaka mtushida mwa tsanganyaze nyilime mwadragwa na wazalwa banu mwenshida nyinao mafanya tupu tumadragwa na wazalwa banu mwawalola shaka mudumre nguwa zazahatu muwamenye leze ndola za huwa na uzahuwa jumbato wanawazaloba nungwa wenji wanawasho wenji wadungu wangu gwavurao msi wadungu zila wendi mulinda wenji wakao malahoni ngwa lalo mazefaye wenji wazazaho kwa tutso waona na mfanyo namna mdu wakadilia muwadrage haukaya manazala vanu nuwalona ze aji wao kwa tina wangu waume hunga namna hunga taratibu ya umdragi ya hukubalie sasa hiyo ni yabidi shamjarmantinu wana shohatu wadungu nziambi wana shohatu wayeuha wadungu magadu wana shohatu wadungu wahindi ngwaenda mbio mwabuli ya wadomine waneze komunite zingojina kamtsunga namna ya ushida mwaramene wa manzeni shaze pouvoiriza hanyu no ujoni wa hanyu mrengo wa zazatu mto wa jumbatu malahoni iso niso mlo niso gambule majoni o watiti wadunge e wajeni wadunge o wahindi wadunge magado wadunge komunite zingojina wende zao waurabidiri walole katsunga namna ya warameni ala rezo rawalola wana shohaka watuna wandwa ume shadi ransi rizibiza ye magada warange wende zao rikansi rito wala wabebaha wa malahoni rito wajumbaha warizali wana shohatu rajuwalola riwato malahoni uo ufenya gamjudi mabini uo ufenya uo usuzi shababi njia harmaze metro njia harmaze quartier kansi harme mabangu sahe mwana ulone ajia sahayo lingano nao sahayo tsona mrumme umdragi udemande dola umlole rahana ujuha wendo adunge mzaza umenyendole ya mzaza ulona mrumme rahana ujuha wendo amenye watamfara karma kupi shamkansi gasi hunu gasi maparese riken sarmaze park riken sarmaze place gaswahara ono wana wala omo l'école umhimi salut ça va tu vas bien comment tu vas t'es très belle hein vraiment t'es charmante hein t'es comorienne alors que balango jokem komori t'es comorienne oui je suis comorienne ah d'accord vraiment t'es très belle ah j'ai rien à dire hein? Désolé si je te dérange mais je peux pas cacher au fond de moi ou au fond de mon cœur il faut que je t'avoue tu es belle. En tout cas, je te laisse prochaine fois. Salut, ça va, tu vas bien? À l'école, ça va? Se passe bien? Comment se passe le cours? À partir de là, tu commences à parler même un petit peu avec. Wallah, Gamjo, la troisième fois, Gamjo partage ce numéro.
Mbabi hambabi, est-ce qu'on peut se voir? Ou tu l'engues moi na wandu mbale ondani hao? Mbale wenda na resto mwale na kebab na snack. Wallah, rijo shinda rivura na shatu ntiper walole. Charge hansi okaya, one mwana zala hunu gene 20 ans, gene 19 ans, gene 18 ans, gene 25 ans gawe mhara. Gawe mhara mlaulia. Gawe mhara mlongoza. Gawe mhara mnikakalima. Shawona mzaza aibo mzazi bara saba kunikesha runa balia. N'importe quoi. Parle à la fille. Risiki wahara barungwarungwa debedebe. Risiki wahara barungwarungwa shizungu. Ulongwa yeshandra abo yaholewe. Mwambie, mhimisi, mlaulie. Mwambie mwema, mwambie ujisa. Ya Allah, je te le jure, bo kalboshi, ujo paro johelewa. Shuana shahab, katsusubutila wahimisi, katsusubutila walaulia, katsusubutila warongoza. Wajo warongoza do azaza hao naongona wanwaume redera menyeze ndola. So wana karna usubuti. Vas-y, appelle-la. Salue-la. Mlongoze, mlaulie, mnikiwanamo. Ah vraiment, t'as dit quoi? T'es pas antillaise, t'es comorienne, mashallah. T'es très belle, hein? Ah vraiment, on a de la chance au Comores, hein? Vraiment, nos soeurs, vraiment, sont très très jolies, hein? Sont très charmantes, charmantes. Ah vraiment, je te le jure, vraiment, si t'as pas un copain, vraiment, j'aurais être ton copain. Si tu as dit ça, je te le jure. Si t'as pas un copain, si t'as pas un copain, je te jure, j'aurais être ton copain. Vraiment, à vrai dire, je suis craqué. Ah, désolé, j'ai déjà mon copain. Salut. Petit à petit. Oui, j'ai pas un copain. Bon, serré, zekable. M'approcher, m'laoulier, m'rongozengo, m'nikeze conseil. Je te le jure. Gujo kawahao. Charge hansi kasisi de majinuni, rikensi, kanopar jubazi hanya, rilongozana so wana wazalabanu, kanopar bazi hanya, ruwalaudi wana zalabanu. Shangar jo kansi duwazaza hao, de jo kansi juma umenya zendola za huwa jomba hatu, nuwana so hatu, ngwa umoli koli, ngwa sumado no wajeni, ngwa lawao, ngwa rengwao no wajeni, ngwa rengwao ni magadra, ngwa rengwao no wahindi, na waudu wabidi ruwa lole, yabidi ruwa rongoze, wabidi ruwa manipule, ili ruwa lole. Izo zonti pia reziranti, kat suone realite ne verite, ya ukaya, vanu shatsongwa na so hatu warengwao no wajeni, o wajeni ngwa tanteo, ngwa repuse, ngwa endao. Shasisi ljati kaswanrwa dingwani, rijanyumeni ya waka no pa josputi ribweze hanywa, na ribuweze hanywa, buwa na so hatu ngwa jo urelewa. Na riwarongoze, na ruwalaule, na ruwadrage ruwalole. Nena ni wazazi, na mkera duwana hanyu mdobu wema baada. Ema zababi wadonja na mwe vitu wanaume wa Komoro. Yema zababi wadonja mwe malaho ya hanyu. Mdu wa prezento wana hanyu. Wana hanyu wate duwarenge wangonde wa wangamizi. Yode ya bibi. Gamreje ya harumwe suje hangu na biye yema na mshawoi. Witi mpaka kebabu gojumbali ndale Magdo. Hakuwa na zalababu. Wanza Magdo. Gamjomba somwe mwana mshawoi hauzie direkti ya hangu. Nambie mwana mshawoi ulopari. Nuhambe ukaye message wanambia je suis pas bête. Heli wanambia tiramba ukaya nguambo mafiti. Tiramba ukaya nguambo nrabo. Shemruma. Hufarse mruma. Yahunike tola kabange mrumduhazi. Emrume hahunika tola kabanda yeye katina vanu wahenda. Mhansi miadi ya ukaya yo hufungua ngololo asangu joba koda honi. Wode mbaba huwana. Hujaha hufungua. Humhanso dahoni finalima hulolo kujafanya yeida ya 3 mois. Hulolo directo mwezi ula. Wakati walolo mwezi ula. Yemrumaho hajangu hambe ukaya. Utowe mbaba huwana. Na mbaba huwana katina vanu wahenda. Ijangu ambogo ni paron la se message. O wafunguan ruwashe waloma lahoni watiro. Emane emrumaho ya baki dabu mahatsi. Katiba. Maele wana ukaya ngufunguo ya bakoda honi. Ya bodo hele wabu mwana mshohangu. Ya ukase pa normal. Watu binadamu. Na wallahi mnyezi ngu katira binao. Gamuhambe mnyezi ngu katira binao. Na ye jukumu ya hoa na mawaza ya ndawe. Haukaya le kalibo shiwalirenga la hulola.
wakati kali hana mbaba huwana na mi hauzi yanga mniko owazi wangu konsei na mbenyu wazi wangu mlo hunu faranta heni yatua hiyarengezo haluzahe heni yatua hiyarengezo ha hembanchi na mjitapire rangu matono haukamrumshe mruka mlewe na rabere adite mrumshe mruka mlewe mlole hatasha yojo mkinishi hammana hahudungu ha interese hamadu ya hudunga yarenga moto yabwe ponjo kanza nuhabi mwana mshohangu hawaze wahangu mruna ngale mrumshe haukamrumshe de devoir ya washie mrumsha umfanyie mahaba umfanyie zo devoir shakana mbanu kwamba utsidi wazo handu zaho waho handu zaho rengezo handu zaho maudu ya mrumshe hudunga ngojojua urejeyo handu zaho waho hahe ohamzaza rengezo he famia maudu ya mrumshe hudunga hukaya mrumshe ushanje haraka ikaha hudungu wallahi na Mwenyezi Mungu kuna uhunda bantu bahwenda nemana ya mzewoi yatokire ya ruhonda nidabo yatsona bahwenda geno ana shahe hunumanga gena wana na shahe hunumanga komori katina ya parofanya hasi komori hende halule mwana mshoyi heyada hambali ya ujahunu wazaya wane gumtsimbieza msana Firauna hatowe mrumme hamabaka tumtaha bahajua moto mumjini ne mrumahe mumjini halulani moto ulona 24 ans ngwa enshio yabo ngwa ubwadzima finalement hambie mrumme ya rohende zahe badeja halemewa katwaze mrumme bakoda holi yetu de kontra mafanya yabo mimi honest yemana wo yatosmuti ya roha ndabo batsujoka mru wa umrenga yabo gamrongoze nywaze wa hangu gamrongozo nyi mazababi gamrongozo sisi mazababi nema sima jeune ya ukaya heni mrumsha ujoka umlola mfanye devoir yahe parce que c'est normal shafanya ta ufanyo handu zaho maudu ya mrumsha hudunga utikane matwanzi horoje yohanyu utikane matwanzi horoje yohanyu heni zo ujoka uranda pia do mrumena do hantukaya couple yo ujo utsambalia mrumsha yo ujo uchanger yabo mimi ele kalimanjuka nzanu hambiye hauni mabia ni nywaze wa hangu heni wa hiya tuwa hiya fanyo handu zahe na jitapile ra Mwenyezi Mungu jam haura haundu hazi wa jaja wamba kutushida wajuha baikede mnari ali wa retreat utiwone nziro handi sambanyo ba harmwe fami baikanga umrumdu hazi kutushida wajuha kejatimizo ngotojuha ba hufanya mbaru na resheleze fami haini mruna wa handu zahe maudu odungwa udojo ukaya ngawe na wa urejei hata mpaka de yabo watukufu ngamtsaho sama ikaitsoka tsilongwa nayi shangazi sikitishao ngazi hozao ngazi rabisao ho ujihanzu kaya za kurendana nayi mrungono ya ukaya wenge na mrume gamodo na menyele kupu ye mjomba olange mrundu azisuri katushida ufanyandro gamodo na kesho ngani menye kupula ya latif na rilie Mwenyezi Mungu na reshele horjo kahwenda ritsi menyeze kuplu za wanu haini mwanamme ajuka drage mrumshe na tunde wekati na mrumme ritsi menye kuplu na risikiniane ema selibateri ngwa wenji na jitapili harmu watu na wanraume ritsi nji harmu aluna wanraume ranzeli menye wati ubinadamu s'il vous plaît gamisurka wenjo hanyu gamjo kamnau eme kamnau jibro gamjo ndeteste shaga mabene verite na mjienyo ngomo hanyanyi mkusure zerozani shana mrensu wazi watu wa respire na mrensu wazi zatu wa respire na mtsaho wana wazaloba nbangu wa wenji ngwa jenda ngwali wao ni mabundi ekaramba mabundi ngwali wao ni wajeni doa warenga huwafanya